Muhari mumeze neza cyane, nubwo mutaraza muri benshi. Mukomeze gupartaja link ahagiye hatandukanye kugira ngo ibintu bize bigende neza cyane. Hari n'uburyo no mu bantu mu buzima busanzwe ibirere bitariko biragenda neza, ariko ntuguma duwiwisha. Oya, ni kuguma turaba nyene kugira tuba turonkane neza, dutorane neza cyane. Nta gutana, nta kuburana, n'ico kuba. Nivyo, mu kanya mu masegonda 30 tuze n'amakuru yacu yo kuno mugoroba tugiye kwinjiramo, ariko sene turaheramo sinabonye umwana muto yateje akajagari i Barcelone, eh? Agateje nyene. N'amande ashobora kuyacibwa umwana w'umuhungu. Iriya nkumi mugabo jewe boyindogira ifoto kamwe kugira ngo bano kuri tube bayirabe. Iriya nkumi hari umuntu afise ifoto yihuta cyane. Nababwiye, Yamare si umunyagisagara w'i Madrid. Iriya nkuru hari umuntu afise ifoto, iriya ifoto y'iriya nkumi, eh? Umwana muto yitwa Lamine, mana we, ariko umwana muto di ha emwe yakase. Nyamara umwana akabwira ati: "Muri anniversaire yanje kirazira kikazirizwa, nta muntu Jenda azozana keneye kubona telefone." Ziriya foto ziriya nkumi hari ahantu nabonye iriya foto, ariko nayibonye he gamana yaje siriko ndibo nayibonye he, nayibonye he, nayibonye he, nayibonye he ya foto? Hari ahantu umenga nayibonye. Yamare yababwiye Ya ati foto y'iriya nkumi yavuze. Inkumi yavuze ati: "Twebwe badutwaye konyene batwemerera hagati y'10,000 vy'idolari n'20,000." Ati: "Mugende muri anniversaire kwa Lamine Yamal." Ati: "Musa mwako mufise amataye meza n'igituza kimeze neza cyane no kuba mwambaye uduhuzu Noneho ngo duto yari duto." asanzwe ari mu bigurisha, ujya mwana w'umwigeme. Ujya mwana w'umwigeme ngo yari asanzwe ari mu bigurisha, akongera akaba n'umuntu. Hariya suyu. Ahantu uyu nyene. Urakagira Imana. Tanga iyo foto rero kuri YouTube kugira ngo abantu badukurikirane bayibone. Injo catuzanye kuri YouTube. Ati birashushe. Lamine Yamal neserewe mugani uraho. Neserewe kabisa. Ya mari ya Barcelona yakoze anniversaire iteye ubwoba, nta muntu n'umwe yari ariko gufata amashusho. D'abord nta telefone zagiye. Wowe uja gufata amashusho nkande wayiranguye? Nta telefone zigeze zijayo ku mwana muto. Urafise droit TV? Nta telefone zigeze zijayo ku mwana muto. Ariko mu ndondere n'ingene yari yambaye, wabo nabonye amafoto y'ingene yari yambaye. Yari yambaye neza, yakubisemo igikoti. Clovis, uturonderera amafoto kugira ngo abantu kuri YouTube tubanze tubahere hano hantu, hama dukomeze n'ibindi bigiye bitandukanye. Mugabo bakurikiranye uburyohe ng'ibindi bintu byari bimeze muri anniversaire y'umwana muto witwa Lamine Yamal Nezraoui Bana. Yarambaye ikoti ryiza cyane, by the way. Eh? Aya mafoto ndayafise, reka ndamukubite Clovis ayazaniye abantu. Yarambaye ikoti zimeze neza cyane. Akorera ikibazo aya mafoto rero nayo umufotographe gusa, ntimwibaze ngo harimo ibya telefone. Oya, nta telefone zirimo. Aya nayo umufotographe gusa. Umuntu nagira anniversaire ukamenga yagize mariage. Abantu muri kuri YouTube, inkumi mwayibonye? Umukobwa yitwa Claudia Calvo. Ati Claudia batubwiye Calvo. bati: "Muje muri anniversaire kwa Lamine Yamal, tubahereza hagati y'10,000 vy'idolari n'20,000 vy'idolari, ibisigaye mugende mwambaye uduhuzu tugufi tugufi, mugomba no kuba mumvise amataye meza." Ati mugabo kandi Mugakaraza akaba ahagaze. Mukamukirijene mugakaraza. Mukaba mukirije. Ati: "Twararyohewe bikomeye." Amajambo y'uyu mukobwa, ati: "Twararyohewe bikomeye." Ati: "Ariko ibyabaye n'ibanga rikomeye kuko nta masanamu yafatwa, ko nta telefone zinjira." Reka nabo bashaka udusanamu badufate uko babishatse, ariko arababwira ati izo photographe atazoba izo sizi iwanyu ntizibaraba. Umwana muto we, raba amafoto di, manura neza ifoto bayibone neza kuri YouTube, uramubona? Wowe urinde wo Raba ikoti. Wowe urinde wo kwanka Lamine Yamal. Wowe urinde kabisa, raba Urinde wo ikoti. kwanka Lamine Yamal. Raba ishere mu izosi. Ariko rero urabona igituma batafashe aya mafoto? Raba amashere nka 50 ku kuboko yari yambaye. Ntituramenya rero aba invité. Uramubona hariya? Hari bande. Ariko yewe ipantaro ni zimwe za Drizzy, urabona ipantaro yambaye umwana muto? Oya, izi pantaro ubundi aba bajama abapeti nizo bambara. Ntuhora ubona, ntiwigeze kubona igihe Jude Bellingham aba Golden Boy? Yakwizemo nk'iki cirabura. Ipantaro nk'uru rwirabura, ukabona ati mwa kwa Jude Gol wari ufise aho ruhagaze, none Lamine Yamal. Umwana muto afise fraîcheur, mugabo amafaranga ni meza di. Cyane. Ikintu cose ni kiriye. Z'agafaranga nta Ikintu kidaca. cose ni kiriye kambu kabandi. Turondere amafaranga. Rondera amafaranga uzosa neza, why not? Murabona ingene yasa? Mugani urangwa aguma babwira ngo ivy'isi n'ubusa, ariko utabivuze ngo urarura. Utabivuze uca uburara. Aho rero uri kwisi. Abantu murabona ingene umwana muto yari asa? Raba ingene yari yambaye. Ariko ifu mumenga twambaye zimwe kameme gusa, ashobora kuba zizimvye kameme izo. Izi fime za Yamal ni iz'amanyama. Ikoti indani itagiramwo ishati, yari yambaye ikoti gusa igaragaza. Ishati ze rize gukora iki? Riraritwara hehe? Ntabwo kugira amakenga Hari abaririmbyi, yari yambaye amaga ukuboko kumwe. Ntanguye kugira amakenga ku buzima bw'umwana yitwa Lamine Yamal mu bijanye n'umupira w'amaguru. Bivanye 25 aya, tuzoba twarananirije. Kunezerwa n'ibisanzwe. Twananirije Yego, kubera iki? ariko tuzoba twarananirije ku 25 kubona. Kunezerwa n'ibisanzwe. Erega Landry, ibi biruhuko turashobora gusubira kugira 2030 atakiruhuko gisubiye kubaho mu muci. Kandi Kuko banashaka. bo bagize malchance, bakiye Mondial des Clubs. Bakina Mondial des Clubs, bari obligé kuronka akaruhuko k'iminsi nk'itanu, kuko nka Madrid kuva babaye éliminé bacaja mu karuhuko gato. Mugabo probablement mu ndwiza baraba batanga imirize kugiganwa riratangura le 15, bivuze ngo na Barcelona nabo déjà bo bamaze kuba batanga imyimenyerezo. Bo bayitanguye kuri Ufashe nko mu mwaka uza bazova mu migwi iserukirabihugu. Kano kanya tuvugana, kipe yitwa Barcelona iri mu bimenyerezo. Ya, nko mu mwaka uza bazova, navuga ngo mu mashampiyona yabo baca baja muri Mondial 2027. Mu ruzenya hagati haraba hariho probablement izindi nkino zatungwanijwe, nubwo tutarayibona neza, ariko 2028 ho hari Euro. 2029 Mondial zoba yagarutse. Ikihari 2030 haraba hagarutse kandi indero Mondial. ya bano bana ndiko ndabona umenga iriko iratituka kwaje, kuko uramuze ugiye kuraba ejo abakinyi ba Barcelona bakoze test médical kugira ngo baze kuba bagaruka mu myimenyerezo. Hector Fort yaje yacerewe, kandi yacerewe kubera gusinzira, yaraye mu kavyiniro Mu byino muri anniversaire. anniversaire ya Lamine Yamal. N'ubundi none ibaze kugira ibirori wowe nyene vyo, abavumvyi bakaryoherwa gusumba, akaba ari nabo bikorako. Oya, quand même il faut, bon, nivyo kuryoherwa n'ibintu bisanzwe. Abakinnyi bafise amafaranga, bari abastare et pourtant umuntu afise amafaranga akaba afise iyo célébrité nshobora kumubuza kuryoherwa, nshobora kumubuza kuryoherwa, ariko nta muntu n'umwe Amafaranga arayibura muza. Entre parenthèses, nta muntu n'umwe atutangura kugura amakenga. Mwabonye amajambo Toni Kroos yavuze, uvuga ati mu mupira w'amaguru kumenya gukina umupira, kwisanga muri équipe za n'ibindi bigiye bitandukanye ni vyiza, ngo il faut savoir gérer utundi dudetail duto duto, kuko umupira ntukinirwa mu kibuga gusa. Discipline yo gukina kugera ku myaka myinshi nayo ni kimwe mu bintu bikomeye. Kuno munsi isi y'umupira w'amaguru tubuze Yamal à 30, tukazoba tutagisubira kumubona, bizoba bibabaje. Mwana muzi fata Toni Kroos à 34 yagise umupira w'amaguru, avuga ngo turabuze umugenzi twari tugikeneye. Mwana muzi hari abakinyi benshi tuzi batakaye. Dele Alli, il a perdu à quel âge? Dele Alli yagiye hakiri kare cyane. Raba Rashford, raba iyi génération, reba Dele Alli, raba Marcus Rashford, baba Jesse Lingard n'abandi. Personne n'est devenu une star, nta n'umwe yigeze aba umusitari muri bo bose, byaraheze. Uravyibuka ejo bundi uyu mumenyereza Gareth Southgate bakonvoka bari kumwe n'abo basore bo kwa Chelsea n'abandi, hagera igihe babirukana muri équipe nationale. Baragoye kujera, bari bagize iyo célébrité n'ibindi, bakabona ngo umupira w'Abongereza tugira dusubire tuwuduze tugire gute. Ariko uno munsi ugiye kuraba, uwo kubaza ati Jadon Sancho tuzoba tumufise mu myaka 3 iri imbere nk'umu grand joueur, biragoye. Rashford uko nyene. Bon, nivyo harimwo facteur z'ukuntu babaye bamenyereza équipe zabo, ariko kandi discipline y'umukinyisha ko giti ciwe biri mu bintu byinshi. Ino génération y'Abongereza yari ikomeye. Jewe ngaruka cyane cyane ku mugabo yitwa Dele Alli yakiniye équipe ya Tottenham Hotspur. Nta muntu n'umwe yarazi ko Dele Alli niburi buri atazoheza carrière atarakina nka Manchester City cyangwa Manchester City cyangwa Liverpool. Mugabo uno munsi yarangiriye muri za Everton, ava yaja muri za Turkiya, birangira bamubuze. N'ubundi uno munsi ageze muri équipe nka za Como, twaramubuze. Rero il faut savoir gérer ibintu byose. Ni umukinnyi mwiza, ari muri Barcelona, abamenyereza n'abandi bagiye batandukanye, ariko niyabamo ku exagéra, isi y'umupira w'amaguru yashobora kuzorangira n'ubundi mu burirenge. Na birasaba yuko quand même bamuguma hafi. Ariko rero nyuma y'ibirori, kuri mikoro z'abamenyesha makuru ati ngiye gukoresha ingufu zikomeye cyane, ndanahereze Barcelona igikombe cya Ligue des Champions. Ati tugiye gukoresha ingufu zikomeye cyane n'umwaka, turabe ko imuhira kwa Barcelona Catalonia tuhagarukana igikombe cya Ligue des Champions, abantu baragikumbuye. Ati mugabo kandi objectif ni nimwe no mu giserukiro cy'igihugu wacu wa La Fula Hoya, ni uwo gutahukana igikombe cy'isi cya 2026. Yamal ati twiteguye muri saison ikomeye igiye gutangura, twifuza kugarukana igikombe cya Ligue des Champions muri équipe yacu yitwa FC Barcelona. Muri Furia Hoya niho mfise icizere gusumba muri club kabisa. No muri Club Afrique yaratweretse ko bikunda. Aya majambo yiwe hari ico twoyashingirako cyane, ko avuye novuga ngo mu myaka novuga ngo y'ubuyabaga, uno munsi ku myaka 18. Ahari ubwana haje ubwana. Yatanguye kuba umuntu w'umugabo. Ati turiteguye mu buryo bukomeye cyane muri équipe yitwa FC Barcelona. Ayo si amajambo wanashaka y'amahirwe gusa, kuko n'amajambo y'amajambo y'Afrique saison iheze, ati tugiye kugarukana muri saison iza n'ingufu zikomeye cyane. Ariko kandi Azar wovuga ko yavuze igikombe cya Ligue des Champions kubera ko ari ico bigaragara ngo muri Barcelona. Gikumbuwe kugaragara muri ekipe yitwa FC Barcelona nyuma y'imyaka igera kuri 15 Barcelona itazi gukora ku gikombe cya Ligue des Champions. Kumva ko Lamar no munsi Lamine Yamal uburyo yitwaye muri saison turangije, turaza kubigaruka ko bijyanye na Ballon d'Or nabonye amakuru yasuye kandi kuzuka nyuma y'itsindwa rya Paris Saint-Germain ku rukino rwa finale. Kumva yuko agiye kugarukana inguvu nk'umwe mu bakinnyi b'aba star wa ekipe ya Barcelona, ahawe nimero 10 n'ibindi bigiye bitandukanye muri ekipe, agira sinye, yamaze kuba asinya contrat nk'umukinnyi wa Barcelona nyuma yo kuzuza imyaka igera kuri 18, guca avuga ati objectif yacu ya mbere niyo kugarukana igikombe cyitwa Ligue des Champions imuhira Catalogne. Ya, nu ibintu bibiri jewe nkunda gufatira ko umukinyi ku giti ciwe na ekipa arimo. Ekipa ikeneye ibikombe, ariko kandi en fonction y'iciri dufatiye kuco novuga ngo iri canke se irepresenta muri société irimo canke mu gihugu irimo. Rero uno munsi Barcelona tuyivuze, si Barcelona nka ekipa igomba kuba itwara za Copa del Rey. Barcelona ikora cyane, ishyiramo uburyo, Barcelona igura abakinyi beza, Barcelona igomba gutunga umeza mwiza, igomba gutunga abakinyi, igomba kwishyira kuri pressure kugira ngo itware ibikombe byitwa ko bihwanye n'ico Barcelona iri. Ndavuga La Liga. La Liga ubuseruki uba witwa ko idarapo cyangwa se ibendera ry'igihugu ritwaye, ariko kandi haruhande yaho yo kuba mwiza mu gihugu, uba ugomba kuba mwiza no ku mugabane uriko kugira ngo uvize no kuzoba mwiza ku isi. Rero uno munsi Barcelona, haruhande yo ko La Liga, wanashima mu myaka 3 iheze Barcelona bafise La Liga zibiri, bafise iyo batuye kuri Xavi, Madrid yabaciramo, basubiye kwitwara kuri Flick. Vuze ngo mu gihugu Barcelona ni ekipe nziza yamaze kwemeza buri wese ko igihe cyose Barcelona igarutse ku rwego rwayo, gutwara La Liga rimwe na rimwe ni bimwe mu bintu navuga ngo bikunze kutabagora ku rugero runini. Tugaca tugaruka rero kuri Ligue des Champions, kuki ekipe iba nziza mu bigaragara ngo muri Ligue des Champions biriko biranga? Bivuze ngo ekipe nziza uno munsi ikigwana no kuvuga ngo ko turi beza mu gihugu, harasabwa kugira ngo tube beza ku mugabane duriko wa Buraya, bisaba gutwara Ligue des Champions. Rero objectif ya Barcelona ni ivyo bikombe bikomakomeye. Tuvuze rero Barcelona, tugomba kuvuga Barcelona ikomeye, tutagomba kuvuga abakinyi bayo bagize gute bakomeye, kuko umukinyi yitwa ko akomeye mu gihe abikonvenka, akemeza buri wese ko akomeye, ariko muri vya bikombe vyitwa ko bigira gute, vya bikombe vyitwa ko bituma umuntu yitwa igihangange. Lamine Yamal atwara La Liga chaque saison, agatwara na Copa del Rey, azoba Lamine Yamal wa Barcelona gusumba ko Lamine Yamal w'isi abantu bose bahanze amaso. Mugabo Lamine Yamal nabo utwara la Ligue des Champions aratereka Barcelona ku rundi rwego, ariko na Barcelona yaza ko yamufashije kugira gute kwitwa uwundi mugihe. Rero nka objectif nka mwayibonye, nta muntu n'umwe aja mukina adafise ihangiro yihaye. Kureisisa ni kimwe, kunanirwa n'ikindi. Soit tu réussis ou tu échoues, ni kimwe muri ivyo. Ariko ku bice byinshi kwijana twese tuba dufise objectif yo kuvuga ngo nihaye ihangiro iri, nifuza ko bizogenda neza gusumba ko ushira mu nzira ngo bizogenda nabi. Kugenda nabi birabaho, mugabo si byo uba warateguye ko bigenda neza ku rugero runini. Rero Barcelona na Lamine Yamal n'undi mukinnyi uwo ari wese akinira Barcelona, ugomba gutangura bien sûr ufise ihangiro ryo kumva ngo eske ivyo twatanze mu mwaka uheze ubu ntitwotanga byinshi gusumba no kurenza ko Ligue des Champions bagize gute, babuze, na cane cane ko barayinyotewe. Nyuma rero y'isabukuru ryiwe ryari koroje mu buryo bukomeye cyane, ati twemereye abakunzi ba Barcelona igikombe cya Ligue des Champions mu mwaka wa tugiye kuzamwo, nyuma yo gukina bakagarukira muri kimwe cya kabiri gishica nyuma. Nesra Wembara rero nyuma yo gukora isabukuru rikomeye cyane ryiwe ryarimo ibihangange bigiye bitandukanye bari batumiwe, ariko kandi harimo n'abakobwa bameze neza cyane, bari bahawe amafaranga kugira ngo baje kuryoshya ibirori, kuko nabonye kino gihe ngo ahatari abatoto usanga ibintu bitameze neza cyane. Ikinyobwa n'abigeme. Ikinyobwa n'abatoto, ibintu bimeze neza cyane. Ni ibyo kuri Neslawi Ebara. Reka twije.